Mo hai khe nini nogo ba nini nukhungo tangwi mo hai khe kokthum thumnai, koktwma thumnai mo hai media rokno tangwi nogo kasarnani nangkha? Sana. Chwng mela nai phaiha, oro Durga Puja nai phaiha, lamao bathok ha, aswk khe chini driver rok bo tongo mangnwi kla, bang bai chole pai no thangni tongkha, chwngbo no phaini hinkhe kla khoroktham phaikha borok waisa rok, ang chwngno kasokha hinkhe aini dol bo chongwi khai thangkha. Ang ano mayok thangha aro ano romtwi naha. Borok ano romtwi nangye tang bwswk rok tang sapaiha pano sut pos kokni hinha arpor sut khe mas kokya kho. A waisa rok khe khoroktham Botu, Sojol, Joggu. Bang khoroktham ano akhe tangsaha. Aswk khe ma tere maha khe phaiye to seha. Aswk khe ang khai thangkha ajang tola bai par khe tola bai thangye ang roko khlai pai khe borok ichi ano rom phai phiha. To seye rom phaiye aswk khe opho tangsa phinangkha angno ichi yak unono sono yak tukpho baiha. Yak soi pho khruha, aswk khe yak soi rok bai pai no kutai rok no pa bang no chikhok pai ha, aswk khe juta rok bo skok ha, thapra bo jai khe wngkhu sephung ye thapra rok bo re ha bang waisa rok bang khoroktham, aswk khe ang aswk khe khai thang ha, borok tere ron ya wng thang ha. Hai khe nono mohai khaimani. O Jugu, Sojol, Buttu, obo khe o chwlarok tamo jat, borokni tamo title ba borok tamo jat tongmani? O Sojol, Buttu, Jugu. Borok Tiprasa da na tamo bo mahai? Tiprasa bosongni borok da? Waisa borok. Wansa rok? Waisa rok borok. Tangwi nono mohai buprek saprek mohai khe borok nono khainani nangkha. Borok khe biyangni phaimani, norok khe biyangni phaimani? Chwng khe Omorpur mela naiye phaiha, borok khe line yo, line yo chongpai tongmo bang baikhok ha, aswk khe chwngno kadul le rom ha. Hai khe norokni loge o chwla khoroknwi tongo Tiprasa rok hinwi samani, nini khuktwi ni kokmani, o Tiprasa rok khe biyang kharwi thangkha aphuru, norokni loge hinwi tong? Borok khe thangpai kha Omorpur jila bai. Omorpur bwkhak thangwi paikha. Norok khe kami o phaikha. Borok phano thangni hinye Omorpur o, Omorpur din khe thangni hinye chole tongha. Hinkhe bini dol masa tongo obo chilani. Hinkhe bung khe bike o kamaya kho. Hinkhe bung chole thang. Bung thangha hinkhe waisa rok bo phaikha, hinkhe bini bike hinkhe ba bung chole ye waisa rok bo phaikhe bung pui se thangha bung saha. Aswk khe tere mahano khe mai nangya wng thangha bo. Hai khe nono je mohai khe khainai, borok khe o Sojol, Buttu, Juguni kami khe bo jaga? Omorpur o da? Gobindo Tilani. Gobindo Tilani. Borok tam khai? Kono sorkari chakri bakri mohai rok khada khai? Hai khe aswk horo borok khe norokni kami o tangwi phai khna? Tamo khai pai borok? Arak nung phaini. Arak nung phaini? Arak nung phaio, oro chi o khe. Arak nung phaimani pore o borok nogo kiphil phuru norokno malai, norokni saka o ottachar khaikha. Hai khe nwng tabuk mohai nono kam setra khainai ba nini saka o mungsaswk khaina nainai rok tamo khainani muchung nini bisingtwi ba nini bwkhani muchungma rok tamo khaina muchung saja rok? Tam saja rwna muchung nwng nono mohai khainai rokno? Tam saja rwna muchung? Nwng mohai police ni along rogo ba jail ni along rogo mohai khe borokno danani muchungo? Mada muchung? Along rogo danani muchungo? Thana o no danchu. Hai khe nwng tabuk nini bisingtwi mohai khaijakmani ba nono oktachar khaijakmani nini borokni bisingtwi hai khe nwng tabuk Tiprasa lukurokni bisingtwi le tamo kok kwcharnani muchung chubachu rok? Bono sasti rincho hwnwi sadi. Bono daiye burincho ang. Bo jaga o danani muchung? Jail rogo de danani muchung ba tamo bo ma hai?